Саламатсыздар ма? Заңсыз қамауда жатқан азаматтық белсендінің жолдасы ретінде айтарым бар еді. Қазіргі таңда қамауда жатқан, істі болып жатқан барлық азаматтық белсенділердің жақындарына, туған туысқандарына, ата-аналарына, бауырларына, ұл-қыздарына, жолдастарына айтарым. Сіздер мықты болыңыздар. Ешкімнен қорықпаңыздар. Керісінше, сол кісілерге қолдау көрсетіңіздер. Мақтан тұтыңыздар. Сонда ер жүрек, батыр кісілердің жолдасы болғаныңыз үшін, жақыны болғаныңыз үшін мақтаныңыздар. Біз ұялып жерге қарайтындай олар ешқандай да қылмыс жасаған жоқ. Адам өлтірген жоқ, ақша ұрлаған жоқ, банк тонаған жоқ, алаяқтық іспен айналысқан жоқ. Тек қана өз халқының болашағын ойлап шырылдаған азаматтар. Сол азаматтардың ауыр жаза алуына біз жол бермеуіміз керек. Заңсыздықпен аяғымыздан нықтырып күресіміз керек. Бізді қолдап отқан халық бар. Халқымыз өте көп қолдап отқан. Бізді қолдап отқан өмір көрген, көпті көрген үлкен кісілеріміз бар. Сол үлкен кісілеріміз ақ батасын беріп, бізге тілекші болып отыр. Қолдап отыр бізді. Сол үлкен кісілеріміздің батасының арқасында біз жеңіске жетеміз.